Om Swastiastu, Ida, gini. Jadi mungkin saya sedikit ingin bertanya mewakili teman saya karena kebetulan teman saya banyak yang, apa, ada yang expat, kemudian ada orang Bali yang banyak pacaran dengan bule. Nah, ini ada satu, kebetulan ada teman saya perempuan. Beliau itu ingin menikah dengan pacarnya yang warga negara asing. Ya. Nah, yang warga negara asing ini pengennya masuk Hindu. Nah, gimana tuh, Ida, solusinya? Sapuniki. Wénten nak istri madué demenan, gegélan, pacar orang non-Hindu, niki laki-laki niki bulé. Ten kénten? Iya. Lalu bulé niki ingin menikah secara Hindu dan masuk memeluk agama Hindu. Kan kénten? Nika pastika ten kayun sulinggih utawi jero mangku jagi nganteb, Ida sulinggih ten kayun jagi muput sedurung. Nah, kénten. Sedurung ngwénten yadnya sané mapesengan yadnya sudi wadani. Kénten. Sudi wadani gitu ya. Ya, sudi wadani. Nah, nika upakara, ritual sané patut wénten sedurung manusa sané durung pateh agamanyané agama Hindu jagi wéntenan pawiwahan utawi ngantén kénten. Sapunapi tata titi sudi widani nika? Nah, kénten, napi artos sudi widani nika? Kénten. Nika wénten anunyané nika. Sapuniki. Sudi wadani nika mawit saking kalih lengkara kata. Sudi nika dados kaartosang, kaartiang pembersihan utawi penyucian. Wadani nika dados kaartiang ucapan, perkataan, kénten. Jagi nyuciang tubuh seseorang melalui perkataannya, mengucapkan, menyebut, maosang wénten kalimat-kalimat suci drika, kénten. Kénten artosnyané. Napi mawinan manusa sané non-Hindu ten sida kaantenan sareng manusa Hindu nika patut sudi wadani, sapuniki mawinan. Duaning déwan anak istri nika mapesengan ring Hindu Sang Hyang Ratih. Sané lanang, pesengan sané istri nika Sang Hyang Kama Jaya. Ten wénten yén sané istri sampun Kama Ratih, sané lanang kantun umpamané agama non-Hindu saking Nasrani, ten wénten nika Sang Hyang Kama Ratih matunggalan bersanding sareng Yohanes. Ten wénten nika. Ten wénten bersanding sareng Immanuel. Ten wénten nika. Patut Sang Hyang Kama Jaya masanding sareng Sang Hyang Kama Ratih. Kama Ratih niki sané istri, Kama Jaya né lanang. Pang sida dados Kama Jaya nika mawinan dadosang Hindu antuk sudi wadani, kénten. Taler umpamané, yén sané lanang Muslim, sané Hindu istri, istriné nika Kama Ratih. Ten wénten Kama Ratih kanganten masanding ngajak Muhammad, ngajak Adam, ten wénten. Nika mawinan patut kaanggén dumun mangda sida kamanjingin antuk Sang Hyang Kama Jaya. Antuk sudi wadani. Nika silih sinunggil. Wus kénten, ring pamargin sudi wadani nika wénten kekalih. Sangkaning pernikahan, masudi wadani masuk Hindu, utawi sangkaning kesadaran ingin manjing memeluk agama Hindu. Oke, berarti karena dia menikah dengan apa dan ingin menjadi Hindu, atau dia tidak menikah tapi memang ingin memeluk agama Hindu. Oke. Kénten. Nika dua orang akan masuk sudi wadani sakadi nika. Yén ring upakarannyané nika ten perlu banten gedé. Cukup dengan pras pejati. Itu untuk yang siapa saja yang ingin masuk Hindu. Masuk Hindu. Oke. Yén wénten bantonné gedé mabebangkit nika ngaé-ngaé nika. Oke. Nah, nika mawinan bénjangan ten agamané salah. Oknum nika ngarian usak kénten. Berarti sebenarnya tidak ribet gitu. Tidak ribet. Tapi dibikin ribet oleh beberapa oknum. Nah, begitu orang keren umpamanya nika pejabat ingin masuk Hindu. Nah, ia ngelah hotél. Jani gaén banten bebangkit, kénten semulai nika cetusan. Selahan dengan agama Islam. Hanya dengan maosan menyebut kalimat syahadat, seseorang itu sudah sah masuk Islam. Raga di Hindu udah berat yén ada nak nyak masuk Hindu. Dengan pras pejati sapuniki nika. Saking jeroan dari luar. Umpamanya rumah seorang, griya seorang sulinggih dipakai tempat sekarang pertama kali untuk masuk Hindu, itu ngénten. Setelah ngurus surat ke parisada dan lain sebagainya, administrasi ini nika, saking jeroan umah, griya nika ipun nyuun pras pejati. Sampai ring jeroan merajan, drika ipun menang dumun. Wus kénten kaiket antuk tali benang tukelan mapanjang duang depa. Tanggun tali benang siki mategul di adegan sanggar kemulan. Sané malih siki tanggun tali benang nika mategul di bangkiang sané jagi mapati agama. Ngentosin agamanyané. Sané jagi ngranjing ka Hindu nika. Kénten. Wus kénten. Wénten sedriki ka anggén panglingsir banjar, panglingsir adat, utawi sira panglingsir sané munggel tali nika, motong tali nika. Nika sané nglepas agama lami ipun kénten. Saking adat, kénten dumun. Wus kénten. Magenah peras nika diajeng, wus kénten wénten drika api, sentir, agni anggén saksi. Wus kénten sang mimpin upakara nika Ida Sang Sulinggih umpaminyané nika wus mapuja, wus ngresik antuk banten biakoan, durmangala, pangulapan, prayascita, lis balé gading, ipun malukat, wus kénten Ida Sang Sulinggih jagi mamutru. Wediki sawénten lengkara kata kalimat sané kauncaran antuk Ida Sang Sulinggih katinutin, diikuti antuk ipun sang jagi mapati agama utawi sané masuda wedani. Wus kénten ipun muspa. Sadurung muspa, ipun ngembus tali sané wénten di bangkiang ipun. Tetegul ipun, "Dengan kesadaran saya, saya melepas agama lama saya." Kénten artosné. Itu simbolnya. Simbolnya. Ya. Tadi dilepas oleh prajuru. Ya. Karena surat menyurat nika. Dipotong di tengah tali nika. Wus kénten mangkin ipun ngembus niki tali niki katunjel di sentir niki, di api nika. Maknanya melepas. Melepas agama lamanya sudah dihilangkan kénten. Wau ipun muspa, setelah nika sampun dianggap resmi memeluk agama Hindu kénten. Oke, ini satu lagi nih, Ida. Kalau di Bali itu kan sistemnya, sistem garis keturunannya patriarki. Nggih. Nah, ini sekarang kan yang perempuannya yang Hindu. Nggih. Nah, si pacarnya yang bule ini masuk Hindu gitu kan. Nggih. Nah, terus ini gimana nih? Karena garis keturunan kan dihitung dari purusa. Nggih. Terkait kawitan gitu. Nah, ini saya butuh penjelasan ya, mungkin biar saya bisa bicara sama teman saya. Nggih. Nanti dia bingung nih kawitannya gimana nih keturunannya. Ya. Dia harus ke mana kalau dia ke Besakih gitu. Ya, sapuniki. Kawitan nika, kawit wénten betara kawitan. Manusia itu suatu saat akan menjadi betara. Iraga semua niki yang masih hidup niki calon betara. Suatu saat akan menjadi betara loh. Setelah mati, mamukur, malinggih di kemulan dadi betara yang. Yang pertama membawa itulah menjadi betara kawitan. Dulu manusa nika. Oke. Manusa matah. Contoh, hanya mapasa. Sira kawitné, Ida Betara Empu Geni Jaya. Mangkin yén wénten pataken Betara Empu Geni Jaya dija kawitné. Nah, kan kénten mangkin. Betul. Nah, niki kénten taler bulé pertama sané masuk Hindu niki akan menjadi betara kawitan bagi keturunannya. Baik. Terus kalau ke Besakih, ditanya gimana nih? Ke Besakih nika dan semua orang punya pedarman di sana. Ke Besakih nika pedarman. Tidak harus ya sebenarnya. Tidak. Pedarman nika wénten di Besakih, sangkana wénten sané sira polih ngatur ayah makarya dumun joh ke Badung, ngarian ipun pura drika dados pura pedarman. Kénten. Kénten. Kawitan nika dados bénjangan ipun soroh napi niki. Ten kénten pamané. Soroh manusa kénten ji bénjang selesai sampun nika gampang nika. Berarti nanti mereka bisa sembahyang seperti Hindu pada umumnya, ya, biasa saja. Yén alon-alon maosan di Besakih ring pusat, Besakih ring pura Penataran Agung, Besakih ring Padma Tiga nika. Dan wénten nak nakéan nika soroh, ha? Kénten? Oke. Ya, ya, ya. Ajak nika cicing tadi mrika. Bapa sering manggih cicing wénten nika, bikul wénten nika, kénten. Nika mawinan sira dados nika muspa bénjangan. Yén paman saklek dija Betara Guru kawitan titiang. Sira Betara Guru, Betara Siwa. Dija maan serem kan? Tiang nuntun dana ke Desa Puseh Dalem, tiang milu madésa pakraman di désa dija umpamané. Kénten. Oke, menarik. Terkait désa pakraman, mungkin mabanjar kénten ya. Nggih. Kewajiban-kewajiban adat itu berarti memang wajib tergantung dari di mana désa pakraman ditempati. Nggih, nggih. Oke. Nika silih sinunggil nika mawinan Bali niki unik mataksu duaning wénten adat. Kénten. Yén ten wénten kénten, ten kantun wénten nak lek di Bali. Nah, nika mawinan coba yén sampun heterogen sakadi di DKI Jakarta, kénten iraga sampun saring ten kenal. Duaning di Bali kantun wénten adat ning ngurus désa pakraman, nika mawinan kekerabatan nika kantun becik kénten. Baik, pertanyaan terakhir mungkin niki, Ida. Kalau seandainya, karena domisilinya kan bekerjanya di luar negeri. Ya. Kalau seandainya lebih dominan menetap di luar negeri, Iya. Lalu apakah harus, bagaimana dia, apa harus membangun sanggah seperti umat Hindu di Bali atau bagaimana? Nah, kan sapuniki. Yén yakti maagama Hindu, nika palinggih nika sejati nak wénten di awak. Di dalam tubuh. Niki mapesengan, yén malajin niki disebut jenana kanda. Wah, baru tahu nih saya ini. Nggih. Agama Hindu nika yén sampun seken melajah besar, Betara Iswara nika yang biasanya dibilang malinggih di dalam. Taruh di jantung Anda. Kursinya ada di jantung Anda. Betara Brahma yang diistanakan di Pura Desa, taruh di hati Anda. Betara Wisnu, taruh di nyali Anda. Dan banyak sekali kursi Betara wénten di awak. Kéwala, iraga tondén malajin jenana kanda mara euforia bermain dengan palinggih. Kénten. Berarti sejatinya sembahyang di mana saja sama, ya? Sama, kénten. Bahkan pujalah dewa yang ada dalam tubuhmu itu, né tondén mamargi. Oke. Bah, mangkin kemarin awang-awang ngaba awak, karena sing nawang né linggih déwa, kénten. Ini bisa dipakai referensi untuk teman-teman saya yang kerja di luar negeri ini. Sehingga Hindu nika bisa akan menjadi besar, ya nika nggén patokan. Ya, sebenarnya simpel berarti. Simpel, ya. Kénten. Melihat laut, yang penting Anda tahu sira yang dipuja di laut. Kan kénten? Iya. Lalu, apakah Anda harus mendirikan padma di tengah lautan itu? Kan tidak mungkin. Iya, betul. Malih, umpamane, wénten das semeton Hindu hebat, generasi Hindu, lalu menjadi astronot, apakah bangun padmasana di bulan? Ngaba semén kan mereka mewah nyen. Iya. Tinggal puja Sang Hyang Chandra dari kau selesai kan kénten. Oke. Nah, menjadi pemberat biasanya sekadi atur wau, ternyata ilmu nika baru di pinggir, belum di dalam. Yén sampun di dalam, puja sesuatu yang ada di tubuhmu, yang lainnya tidak jadi masalah. Kénten. Oke. Nggih, kénten.